Sichè duncje o sin partîts dal Oreb e o sin jentrâts in chest desert grant e trement che o vês cjatât su la strade de mont dai Amoreos. Daûr che al veve ordenât il Signôr nestri Diu e o sin rivâts a Cades Barnee. Alore us ai dit: Ve che o sês rivâts su la mont dai Amoreos che il Signôr nestri Diu nus à dât, cjale mo, il Signôr to Diu ti à dade cheste tiere. Va sù a cjapânt paronance come che ti à dit il Signôr Diu dai viei vons. No sta vê nissune pôre o teme di sorte. Alore vuatris o sês vignûts ca di me ducj a dîmi: Mandìn denant di nô un troput a splorâ la tiere. Nus disaran ce strade che o varìn di fâ e ce citâts che o podarìn lâ. La robe nus sameà buine e o sielzês framieç di vuatris 12 oms, un par tribù. A cjaparìn la strade de mont, a larìn sù e a rivarìn te val di Escol, che le splorarìn. A cjolarìn daûr si ancje i prodots de tiere. Nus ai puartarìn e a disarìn: Il Signôr nestri Diu nus à dade une tiere fortunade. Vuatris però no vês volût savênt di lâ sù e si sês rivoltâts a la vôs dal Signôr vuestri Diu. E o vês bruntulât tes vuestris tendis disint: Il Signôr nus à fat saltâ fûr dal Egjit parcè che nus veve in asse, par sgnacânus tes grifis dai Amoreos e par fânus sparî. Dulà nus fasino lâ? I nestris fradis nus àn cjolt dut il spirt cuant che a àn dit: Al è un popul plui grant e a son alts plui di nô. Lis citâts a son grandis e lis muris a van sù fin tal cîl. E o vin viodût parfin i Anachits. Us ai dit: No stait a vê pôre, no stait a spirtâsi par lôr. Il Signôr vuestri Diu, che al marce in teste di vuatris, si batarà par vuatris come che lu vês viodût fâ in Egjit. Tu lu âs viodût ancje tal desert. Il Signôr to Diu ti tignive sù precîs che un om al ten sù so fi, par dute la strade che o vês fate fin chi. Ma in chel moment nissun di vuatris nol à crodût al Signôr vuestri Diu. Lui, che al veve denant di vuatris par cjatâus fûr un lûc di campâsi, vie pe gnot tal fûc, par iluminâus il troi e tal nûl vie pal dì. Il Signôr al à sintût il sun des vuestris peraulis e te sô rabie al à fat chest zurament. Nancje un di chescj oms, di cheste gjernazie sfondrade, nol cucarà cheste tiere fortunade che o ai zurât di dâure ai vuestris vons. Dome Caleb, fi di Jefune, lui sì che la viodarà. E a lui e ai siei fîs ur darai la tiere che al à balinât, parcè che al à stât in dut e a ce che al diseve il Signôr. Par colpe vuestre, il Signôr si cjapà ancje cun me e mi disè: Nancje tu no tu jentrarâs par mai. Al jentrarà il to famei Giosuè, fi di Nun. Dai spirt, parcè che al sarà lui che al metarà Israel in possès de tiere. Ma i vuestris nevôts che o scrupulavis che ju varessis cjapâts di rafât, i vuestris fîs che no san ancjemò no disserni il ben dal mâl, lôr sì che a jentraran, e ur darai a lôr, e lôr a saran i parons. Vuatris, invezit, voltaitsi e tornait a partî pal desert, de bande dal mâr di Suf. Alore vuatris mi vês rispundût: O vin pecjât cuintri dal Signôr nestri Diu. O larìn sù e si batarìn come che nus à ordenât il Signôr nestri Diu. Ognun di vuatris al à peadis lis sôs armis e si sês prontâts par lâ su la mont. Ma il Signôr mi à dit: Disiur: No steit a lâ sù e no steit a batisi, parcè che jo no soi framieç di vuatris. No steit a fâsi pestâ dai vuestris nemîs. Us ai ben fevelât jo, ma no vês volût scoltâmi, e si sês ribelâts cuintri de vôs dal Signôr. O sês lâts sù cun sfido su la mont. I Amoreos, che a jerin a stâ su la mont, a son saltâts fûr cuintri di vuatris, us àn corût daûr compagn che a varessin fat lis âts e us àn pestâts di Seir fin a Corme. Cuant che o sês rivâts dongje, o vês craçât denant dal Signôr, ma lui nol scoltà pe la vuestre vôs e nancje no us à badât. Al è par chel che o vês scugnût fermâsi a Cades dut il timp che o sês restâts.